Selamün aleyküm arkadaşlar, Krolos Osman'ın yeni bir analiz videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda Krolos Osman'ın bir sonraki bölümünden bahsedeceğiz. Olof Müslüman olacak mı? Bu yüzden videoya başlamadan önce, eğer bu kanalda yeniyseniz, kanala abone olun ki gelecek tüm videolarımızın bildirimleri ilk size ulaşsın. Yani arkadaşlar, Olof karakteri çok güçlü bir karakter ve yazarların onu Müslüman yapması gerektiğini düşünüyoruz, yoksa Anagol Kalesi'nin fethi sırasında Olof'un ölümünü göreceğiz. Bu konudaki fikriniz nedir? Yorum kısmında mutlaka anlatacağım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.